Naam, karna uleta haku ule mbili wanzani wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, waishirizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Kabla ya kuendelea, nilisuala maona leo de namna raisi ya ribali yao au ya jibali yao haizo mashuhudia harama reseaux sociaux internet zavira leo bantasi harama au wanza wanrege wa wani nzuani janzani mjulizani ukaya bese hata basa ngavo hosi wao maiti mwanamshe mbuni mjini Buni ya Mahame ya fiao urgence mwade hajaiho ha mwade zahe ye mwade alisi shaja parihana na covid anzahe ziwa samba famille haraya Mwenyezi Mungu hamrenge wakahanza wamtie harmwa gari la hawa mbeho mjini abahati lejeshi au wandola pitali wapara lejeshi waja wakoba urgence ngomhosao yabo agende yaziho tijomba rido eshelea ukaya si wandu wanai wade unu kabati mdu ujo hata basa amengena tijere ngeri zifanya mbwana na kahari na rishilie ema tabibu haina mzima dasi ushinda jamado ule mengonzi pia hafikiru kwa tujuana izoko ninga bozindi so juliana kama lazima serikali wafanye jao shamnduka doktore ya Mwenyezi Mungu maana Mwenyezi Mungu amba ukaya risome rikani ujizi wa heza nongo abo nge wakati mndo ajambi lokaya ngena mwade ulono wadu ya fariki nartiharaye udunga ila namni ya ujihifadhi sisi haina mzima mndo atenda sumpiza wasa mwishia leo ukaya vio nusu yaho wandu wakalawa komori wa jamarinyan leo iho Marseille waparihana no wadu na nyekanga mwishele yao sababu kaya karidu fikirize ndongona mnando ritsijeri fanya haraka na zenogo hata mwiso ze misafara ya jazilo basi ushinda ribu wa haraka iho shawala wa kufanya zishuhuli wajawaka kwa ji hawuru jarzilo mguna tizirende shaba mrejei ukaya mimi ze hatuwa zarengwa zinu haraka zinu ngezizidishao unambia ukaya zinu zirengwa he dialogue national shati ubwe mashuhudi manando tushinda wadine mbavi haya manu riwono leo ndongo boko mnungu jambi uka ezabira hindi riwono rais azali hakaulindwa nzuani hasihi ngabo mndu yamnikalla dalao la usafishe mihono la utoa libungu zenkudi za mihono mavamana wa mhimilia riono nongobo ko hata mutumtiti ulo haroma ula uwanza wa recreation wansabuhu wa helikoli kajajofanya fundi kuswai de wahanda ula rais mbaba wa hedaula mlezi ulona wajuhu afanya nongo ko ndukujambia ka ebanu manainde kachamrema pila joka kubo bofuzi juu kajamwambia kaja fanya masihara tela ya kinrume za hatu kuzuka zitese hatasha siwona ukaya ritsehe shahamsindia namna boko landi huwa wandani wabili hawaswili waziri wa msomo wotsundola uvomana wa husomesa baada rais tsindola waziri wa msomo wotsi de mlezi
wahasindiwa wahe mgwajalia alhamdulillah ile gora kaza kalijao shaye hendo huwa emra zambi emru yambe anu bwana wirdan kwamba ukaya nsilo mpara presida badinge abo ishi abo tsile paro mimi timagani ukaya anu nsufanya siasa ngwambao ukamjuka kufanya siasa eza hangu de malezi ya henti ni muhimu na zila valeur za hatu imana nsujwa na meje imana wayafanya namna hiyo rais wa henti mbaba ya zaya ya lela ulona wa juhu dhamana wa jeshi kajatsoka waangalia bakwendo huwa mwono nyonsi pia shajama simndu yama izizo yafanya hendelee namna hiyo uka eni yafanya yede uhalalisho zenongo yede uharamisho zenongo erambe nitujodori jei manuri karanzare kakarjanza anunga hivyo izo siasa ondojoka hamba hahaki haukweli ukaya kajasta hiki katira isi shahar mwensi onsi pia kabati mnduone ho zaidi hanae hama picha ha video abunge uone hono wana zijana tena ani izo dizinskiti shao tena inuza siasa nongo jamada zile kabati mndu ajuruhusu mwanahe azifanyie bani hahe ngabo nambe ebanu ngarjomba ukayara isingo fanyo zila iliyaone ukaula unyenyekevu ula utwana wa homa dhamana ya wahansi ukangujujua wafanya haina nongo wawambe Allah yabo kartsi harma demokrasi karitsi harma ufaume hata dictateur yeustehi wala mawaziri wahi waziri defanywe namna ila ibanu mndu yambe mana ngabo wakati boko mnungulo shamdudu nongabo zahamba na zurua shake tula zimuri ruwe samba mihambi wandu ahinaye ukaya izinshanga zao harma rais azali colonel mndu yaso dukaya ikaji utukuza wahahe na dhamana ukatoshawiri president honsi pia wotsa hawandu woko harma zila dhamana za hao nize sehemu za dhamana za hao woka na ujizi hanaye bahi ikamdo angalia rais azali haina mndu nino amzambo haina usiku yakaya aborlo harma siasa ngena wandu wa humdunga voti mtsamba kama ulana nicho jodori jeula ulwe aho msaidie katusaidia msaidie hata msaidie endo kana kajaniki wa mer ti depute ula hao tsinduendo kanae ajuka mshindani ya moroni anikuwa semba na kome nga ngwe sha ukaya ya wastehi ahora nitsimba don waha heonsi pia jamaa haina mndu woko ngena ujizi wa ndongo ngena dzina lekala hahe adi parisa hezi tonda zoahe reka hali rithi mndu mwenza jitihadi wa elektora nsujua etwana jamaa bala ngushindano naye ezinu zinanda emana netujolorije dhamana ni utukuzo wala wamsaidi yao yewatsaha ujuzi wao hodari wao
haushinda ukaya haukawa ushinda uvura wando shajama eka ngena mndu yendo kaya na zendongo na swifa sharti ya morisi ukaye mtsini mwaye mbabangu yanza wala wa mohoro mahayo haja harama maham fukari mahaminane ja umoroni hafundiwa hibin shehe bahi haja hatoifundiwa he hatadu wandu wa nani wakana magari boulangerie na kadha haka hasomo dini bahato na nabi ka nguna jali hatofa hangu Muhammadi wake wandu njodo wafanya kwezi lila mnasisira lelo abuka ufanya mndu kwezi aboti ukamndu dola vama na bokungu lazimu mfanya kwezi afundi wahe mndu boko labda mwanashewaho manahaho bokunge na ujuzi ngena uhodari ngufanyo njema bahungu mfanyo kwezi umtukuze babo hujitukuza watukuza njema halafu utukuze wasaya yake mfano bahi leo ewe ndo byo kaustehi wala waziri waho msomo iyo ni idara yanzo ipange yafanywa zila ya daza ujuka utseha halafu ya jione ukaya lazima ambi ukaya ya la masihara ndi banu zinu zindumu nziro kamdo leo hendo lanzanyisa nido ishia inu mitwala ye wone sao o watoto walo wa hodari harmazensi bahile ngucho parisa Asie yo Chine, Corée du Sud, Vietnam et tout ça do shindao Marekani, Uingereza, Faransa bahingu jona ukatsena zenongo harmazensi hizo malezi shakartsulela memjo kaabo ukaya leo rais uhumilie kangaramba warendo tsihindu kawanu jama watwana hangu mimi ujua ufanya hizo na nzao na mkeradhi yabo ritumbo mpaka on a dépassé la frontière rishilia ya ubinadamu zenugo zifanya haonzi pia zahwende santi de la masuliana ya ubinadamu bahie humiliation ilatsi le boneo e mavarao urario ubinadamu ulatsi wo Sarkozy même fikiruke manamfanya tena do kangarjua uka Sarkozy wanajamfar yeye haka directeur wa he ze imponzwani akabure mwakabilo hakamdu uguru hakaburenge zuntipe kartujua sha mro hakawona ukaya hakaujonesa hakawania yake mjulihani yake mkizimbeli wa siasa bahi mimi wambilo ukaya ngujo waziri wahe omsomo nsamba ahe vanu raisi ngondo ya monese ukaya il n'est pas chose yetihindu okaindi ambe harama wizara mziro yende ya tujuka ushinda fanya ndongo yende leo ya msankili vanu américain wamboka gezibine mpale zanjwane izoko lezi fanyi house ndongo zinu ngasfanyisha nzwane minchujua zinu ni nema nari wono ola mhuwaisha isiwa hambilwa la aliyafanye ya pompi yoyo ufanyishiwa
hale mnashoni mwii uonesiwa ukayatumba mpaka beseri karawasha si durashemeza uka einu kiswahindini lebone olinu mndu ya votiwa reka koli reka ndabusha utendiwisiwa ya jeambilwa jama de namna wakolo wakofanya watana hao kasi hao udufanya la pompi ndugu nziro halafu leo de namna hiyo ukaya woi waziri wa humsomo ajafanywe namna ino jama mutumtiti yakahanza yanjie watsina ulibabie harma konseri yambilwa lawayabo hata mndu yashindiha ya mremo muhono ya mvurize namna alhamdulillah ekofia ke japo bayi ndamjamba kalabna ngambitsu wakati harma noko jamada zinu shazindi zisikitisha o vanu ndujua urenga hatu wambi wandu washindana shali nubuneyo lahima dhamana buneyo la hatu sisi sinsi za udasa na shemese ortona nungo miti mabyanuka ya miti mdu wankolo shanga mjolila inji amado wakati wa he apartheid hawa ubaguzi wakaudufanyishiha bahiwa kansi za Kiingereza hata bomtsana ngabo wandu wakaudubalia indini gandile hau mnalampu waonese ukawa alafu zinumba mbili zifanyishi hao harumwa aeroport ya juwao ukaya ngabo wandu wajuka uziona manabanu boshinda bakaya dhamana rais mfaume hakawapewe kando abadia hadora mahiyo hadodea hadopondo sheo shabo zibalihana wandu jawahamba izonda shazinu wazi abonge ekaleo ula mkazi mzwani haonesa uka zinunga zifanyishi hao abo jamaa ula raisi nguzifanyo ili wake ubaguzi wa mzwana dona jamangu wa unelwao ni mgazija na izondabo imana kabati ondo wakoba masheo jamanga zija zinti nongo ya juzifanya hula gazija shadia mangu tuanzari tsambazi haina usiku harondogo jamadazi shada mkeravi banyinyi madhamana nyi mashababi msifanye ukazi ndongo zabira leo halafu maudu ngaweza saye na mkeravi karna ushinda ri yeshi ikakabati valeur ikakabati mastehi ya saa netu joda hamba mastehi abonge kama nzoni kazeba sha ibanu akanza unisi ukaya ngina mvu wandu amba ukaya ngemnejana badi havotewa hawa chungulu wakati ya chungulu 2016 ejendi sensi shati diado shindana banu hata sisi waraka watoto wadoka mbanda za bajanani na mtsangani na miraya izo abasa zilawa nsomini kata wakati wa kaza Lawrence abangi raisi ngutomndo raisi ngutambazwensi raisi nguroneyo raisi katutsanganya raisi ngunambu haina msinji wa malezi miti do juhamba kanga mjufumu abonge narishimesi
rishimezi shan nariambie wanu madhomana wafanywa uzimwe daza ukangojoe shiriziwa ukavamanda legiste hiranzi shoni wakati mrafanywa zila yamba ukangu dazo bangu tsahoyezi abungu jorishangaza amana abungu jokauliwa kiswa nabo kana kauliwa kiswa ola mfanyazo changuju kaujabilibise kiswa siisi rejoka ukansini mwahe emana izo bizo ya lelo nizo hata yabo mjomwambiani ukaya siparisa uhakikifu ukaya owandu wadungana na rais azale magarde rapproche wahe wanda nzuani waparihana ukangwa opositif onsipi abo hansi waiho awatsaho wasawa behwa inde ila haraka nando izo tsiambilwazo tsipara tsihakikishiwa ni mavamana waerejeshi abongenda ila haraka wala tsimambia ni ukaya mpaka daba sa namna zinonguzibirawo iho ne dekret ila dekret ya mafiti anzihonai daula hatu ketsukiria tu hamba ukaba ushinda wafanyiwa kosa shangwaro nesa ukaya kwa tina haja boraza mbo namna inu inna lillahi ngujuri hafadhi mdalona